Í dag ætla ég að nýta flugu eftir hinn mikla meistara Engilbert Jensen. Þetta fluga sem heitir toppflugan. Frábær silungafluga þegar að fiskur að taka uppi eða jafnvel aðeins undir yfirborðinu og myndi sóma sig vel í hvaða flugubóksi sem er. Krókurinn sem ég notaði frá Arex og heitir F2x540. Gröbber krókur, sterkur og góður. Í þessa flugu eins og aðrar svona mýpúpur nota ég eins grannan þráð og ég mögulega get. Þetta er Uni-Trico þráður sem er 17.0 og það ger ég til þess að halda prófílum á flugunni eins grönnum og mögulegt er. Þessi fluga er örlítið breytt frá upphaflegu flugunni. Það hlutverkast nánast eingöngu að því að ég hef ekki alltaf átt réttu efnin til, en orginal uppskriftin er frábær og kannski lítil ástæða til að breyta út af henni ef öll efnin eru til. Byrjaði að festa þráðinn. Þetta er fremur einföld fluga í hnýtingu. Fyrsta efni sem ég hnýti niður er svokallað parapóstefni sem ég nota í skotti á flugunni og í svokallað fálmara sem er brúskvörun hvíti sem kemur hérna fremst. Þetta efni er ætlað í klinkhammerflugur og aðra svona fallega flugur en hentar líka einkar vel í þetta. Það sem ég geri er að ég klippi nokkra þræði, kannski eins og 3-4 cm. Hnýti niður djúpt í buginn. Svona. Búkefnið í þessari toppflugu er kannski það sem að gerir hana frábrugðna upphaflegu uppskriftinni, en Engilbert notar svart vínilribb. Ég er hins vegar með efni frá Vivus sem heitir Bodyquill. Frábært efni í búk á svona litlum pöddum til í regnboganslitum afsakið, öllum regnboganslitum. Klippi ég nokkra sentimetra af og hnýti niður alveg niður í buginn. Svona. Áður en ég vef efninu fram, sem er ágætt að lita undir búkinn. Þráðinu sem ég er með er svona heila út í hvítt, kannski örlítið ljósgrár. Og þetta svona leyfir manni að gera smá mistök þegar maður er að vefja efninu fram. Maður skyldi hafa vafningana aðeins óþétta. Þetta efni er alveg þokkalega sterkt að máli taka aðeins á því, en alltaf gott að fara varlega samt. Svona. Vængstubbarnir í fluguna eru úr efni sem heitir á ensku Goose Biots. Finnst eins og þetta gæti heitið stíffanir á íslensku, en ég er ekki alveg með það á hreinu.
Ég festi niður einn í einu, einn væng í einu, þar að segja. En það má vel festa niður báða í einu. Geta byggja upp smá grunn áður en við setjum þóraxinn. Svona. Nú, Engilbert notar í upphaflegu fluguna döbb frá Jan Simon sem heitir Peacock Bronze ef ég mann rétt, og ég á það ekki til, en ég á hins vegar kopar döbb, ég á Peacock döbb og ég á svart döbb, og úr þessum þremur pökkum er ég búinn að búa til smá hnoðra sem að lítur svona út, og þetta hef ég látið duga og hefur gefist ágætlega fyrir mig, þó svo að, eins og ég segi, þetta er ekki alveg eftir upphaflegu uppskriftinni. Nú, ólíkt því sem ég gerir vanalega þegar ég er að döbba, þá ætla ég að byrja þetta fremst, vinna mig aftur og fara síðan fram aftur. Reyna að hafa núðluna, dubbing núðluna eins granna og ég mögulega get. Svona. Byggjum upp smá haus. Og ég vil hafa hausinn svartan. Það er bara túsinn góði. Svona. Og þá bara snirta fluguna aðeins til. Tálknin, stélið og vængirnir. Ég reyna að hafa þetta eins svona stutt og ég kemst upp með, þannig að þetta sjáist ennþá. Þannig að þetta sé bara rétt svona örlítill brúskur. Sama gildi með skottið. Svona, það síðustu þá löggum við hausinn. Ég set bara örlítinn dropa fremst á nálina. Og ef þetta er eitthvað
ósnirtilegt hjá okkur þá bara klippum við aðeins til. Svona. Toppflugan eftir Engilbert Jensen með örlitlum útúrdúr. Klár og tilbúin í bóksið. Takk fyrir mig.